Yogi manka katara kasajak tongmani khorok char nebini samongkhlane rok borokni langma arna bagui satumung rwmani Qatarni adalat Qatara langma arnani bagui satumung rwnani kok wngkha Captain Navjit Singh Gill, Captain Birendra Kumar Verma, Captain Saurabh Basist, Commander Amit Nagpal, Commander Purnendu Tiwari, Commander Subunakar Pakala, Commander Sanjeev Gupta tei Navik Rajesh 2022 bisini Agastalo a khorok char rokno naikolman rommani Qatarni goyenda motha Israelni fashingo kok samanyo tui no borno rommani amoni kok no fashing kasai faikya agoshimungno tui kedema sal romui no kok banglai tongmani tangsalo Bharatni bidesh mantrak saklaikya yogi manka a khorokcha nebini samongkhlainai aborokni bisingono khoroksini yogi faika ha kotoro bidesh mantrakni bwkhak kaisa statement bo rwjaka tangsalo abono tui Delhi o kifili ha kotoni mantri bokrok Narendra Modi no hambaya farka remini a khoroksini samongkhlainai rok borok saklaikya Bharat hapangni sebbai no sing jotono ha kotoro kifili faimangkha Bureau Report Kok Khorang।